Oke, untuk kupon berikut warna merah, peraturannya sama, satu baris limo angko mandata dari kiri ka kanan. Alah siap sadoalahnyo? Nan manyuruak-nyuruak, nan tasuruak-suruak, yang dakek pelaminan nak nampak di tukang dendang, ah, tolong maju kalau cokinyo ado mah. Lah, kalau seandainyo coki ado, nan tasuruak-suruak, nan manyuruak-nyuruak, ansua-ansua duduak ka muko. Ha, buliah nampak di tukang dendang, ado nan basorak, ado nan tunjuak tangan. Lah, bisa dimulai? Nan angui ndak bisa, buliah berang-berang doh lah, kalau berang-berang, Willy langsung pulang. Ha, oke, bersama Abah Tahir lagi, FR Musik. Come on, hey! Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Baitu uda bakato, di siko denai mangko bimbang, di ma denai ka picayo. Dalam angguak uda manggendang, tadayo denai tadayo, tabuai denai dek anggang. Di lahia uda bakato iyo, di batin uda ko anggang. Yo karanggo sampai nan sida, kok adi gaduah mangko manggigi. Pamain usah malengah, basa-basa tinggi langik, diangkek batu pertama. Badawi anak gubalo, urang gagah nan rancak pulo. 50 lah tigo, 50 lah tigo, angko kini tabao. Limo tigo baru tibo, nan disambuang apo nan tibo. Oleh-oleh di Kota Rajo, boleh-boleh dibawa sajo. Gadih ataupun jando, balanjonyo samo sajo. 70 lah tiga, 70 lah tiga, angka di tangan saya, 70 lah tiga. Yo sinangi lah urang tiku, nan diatua jo tali pandan. Manangih inam di pintu, malapek ajo bajalan. 60 lah satu, angkonyo tolong tandakan. 60 lah satu, angko kini nan datang, disambuang batu jo dado. Apo kini nan datang? Nan samsidan bakacomato, ado cilalek tantang pipinyo. 80 lah limo, angko tolong dikiro. 80 lah limo, alun ado kawan dio. Katupek nan urang tiku, dimakan jo gulai paku. 40 lah satu, 40 lah satu. Yo ka Gowa, kito ka Gowa, hari Akaik di Balai Tangah. Di hati sabana suka, dek uda baok malengah. 70 lah dua, angka yang baru tiba. 70 lah dua, belum ada berpunya. Angkat lagi batunya, apa angka yang tiba? Alah tagalak kuniang langsek, kok galaknyo sabana kamek. 50 lah ampek, angko tolong diresek. 50 lah ampek, angkonyo kini tajawek. Si Ilek maisok candu, tatangkok di Pakanbaru. Ulah manyabu-nyabu, 30 lah satu. 31, kita joget dulu, sayang. Hey! Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang bojo. Di ladang mambali sanduak, di baliak urang mudo-mudo, dikuncang buah dikaruak, diangkek apo nan tibo, malenggang nan rampiang pinggang, ateh bawah angko balubang, salapan bajalan surang, salapan angkonyo sayang. Yo salapan nan dipandang, nan disambuang buahnyo kawan. Halimah hatinyo rusuah, tadi malam inyo bagaduah. 50 lah tujuah, 50 lah tujuah, 50 lah tujuah, angkonyo tolong digaduah. Kambali buah dipiuah, apo angko nan tumbuah? Lah badantuang ombak saelan, nan bagumpa karang badoro. Kok tuan bapuluih tancam, ingeklah urang taluko. 89, angko nan baru tibo. 89, angko di tangan ambo. Alun ado nan ajan, sambuang buah ka muko. Alah pulang ajo mamukek, dapek lauak nan ketek-ketek. Dicubo mahoyak belek, urang tahibur pitinyo dapek. 70 dulu. Kambali kaleng diguncang, kambali kaleng diguncang. Hei! Ramo-ramo si gubang jati, tabang malayok ka ladang urang. Batanang sanak nan coki, disambuang buah ka datang. Indak pelayan seksi, tiok hari mancari laki. Cari nan banyak pitih, anam jalan sandiri, anam sabalah kiri, si anam tolong diisi. Tanjuang Tiram Batu Baro, tapi lauik lah tak ko tanyo. 80 lah tigo, angko kini tabao. 80 lah tigo, talua katuang tapi muaro. Makanan banyak gizinyo, 50 angkonyo, 50 nan tibo, 50 dijago. Nan kaliki di tapi ngarai, kok babuah dimakan karo. Awak coki kawan nan sampai, usah sanak marabo, kalua duo bapiliah, Samsudan jo Burhanuddin. Lapan lapan disalin, lapan lapan dijalin, lapan lapan bakirim, kambali kaleng ditamping. Hey! Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Sambuang buah ka muko, batanang sanak manjago, duo hari kurang sabulan, datangnyo sakik parampuan. 20 lah lapan, 20 lah lapan, angko kini di tangan, 20 lah lapan. Urang Pauah bakudo limo, tigo tali Tuan tarimo, 70 lah limo, 70 lah limo, angko dikasih tando, 70 lah limo, barapak di Danau Toba, tempatnyo wisata, 40 lah dua, 40 lah dua. Empat dua baru tiba, baa kabar yang di muka, baranang itiak jo angso, baranang basamo-samo, 30 lah limo, 30 lah limo, angkonyo tolong dikiro, 30 lah limo, alun ado nan suko, alun ado nan iyo. Yo panglimo rang kayu tanam, mati ditembak sinapang mosin, 50 lah anam, angko kini dikirim, 50 lah anam, angkonyo tolong disalin, bulan tarang lah hari, nak gagak balari-lari, ampek baleh dicari, ampek baleh diisi, ampek baleh, Pak. Ampek baleh, pacah talua di kupon kito warna merah. Silakan maju, pada urang yang masuk pacah talua, silakan maju. Ampek baleh 88, 73, 57, 31 akor. Agiah salembar sai. Ampek baleh 85, 73, 53, dan 31. Ampek baleh 85, 73, 41, 31 akor. Pak? Yo, Pak. Oke, Pak. Kamari, Pak. Ampek baleh. Ampek baleh 89, 72, 41, dan 35. Akor ciek, duo, tigo, ampek. Kalau ampek urang diagiah sadonyo apo baa? Diundi, karena terbatas kita undi. Oke, kita undi, kita kasih hadiahnya dua saja. Ambiak gadang, ketek ciek. Silakan ambiak ciek surang. Ah, deh dicigok nak dulas tu doh sayang. Aduh ah. Pencek nak doh dalam dah. Ah. Oke. Siapakah angka yang besar dan kecil di antara orang-orang ini? One, two, three, four. Bamari. 86 paling gadang, si limo paling ketek. 10 Allahualam, duduak dulu sayang. Anam baleh duduak. Oke, baduo urang. Lagi ciek-ciek surang. Makasih, Pak. Alhamdulillah. Thank you. Alright. Kita lanjut, lanjut lagi. Ah, banyak lai. Jangan sedih. Lapan baleh dorong lai. Lah, angkek kupon adiak sayang, mano ke, hei? La ilallah, bakutang barendo. Iyo tampuruang sayak babulu, alah tagalak-galak urang di muko. Mancaliak denai kini nan balagu. Disambuang batu jo dadu, si anak duduak marendo, marendo di hari sanjo, duo baru tibo. Angko duo dunsanak dibari tando, alun lai ado kawan bapunyo. Iyolah rusuah nagari Jambi, satiok malam urangnyo mangungsi. 16 nan diisi, 16 dicari, 16 baganti, alun ado kamari. La ilallah, kutang-kutangnyo ambo, disambuang lagi kambali angkonyo. Iyo ditampi-tampi, bareh ditampi, namun diendang badadak juo. Diganti lai, diganti, diganti lai, diganti. 10 dicari, 10 nan diisi. Baa kabar orang-orang di sini? Disambung lagi, apa buah menanti? Datang Halimah nan jatuah pingsan dah. Tadi malam udanyo lewat kuburan. Hei! Limo sambilan tandokan, limo sambilan datang. Baa kabar si abang, baa kabarnyo sayang? La ilallah, lah kutangnyo marendo. Indak barendo, bukan kutang ambo. Datang si Bungkuah, urang Paladang. Painyo pagi, pulangnyo patang. Angko limo bajalan surang, limo tolong disayang, limo tolong dipandang, alun ado nan menang. La ilallah, baa kabarnyo sayang? Datang ka tupek rangkayu tanam. Jikok malompek, takuik tabanam. Cari angkonyo 46. Ampek anam dalam bilangan, 46, 46. Oke, 46 ado manang. Alright, ada yang lain, baa kaba? Cuma satu saja. 46. Iko tagiliang, dari tadi lah bakecek, lah basorak bagai lah, yo, ya, mah duduak lah nak. Nak do 46 sudah. Caliak lah do 46 situ. Do nak. 46, 85, 73, 59, 40. 14, akur. Gecek lai. Oke, thank you. Tadi lah basorak-sorakan. Sia nan tasuruak yang manyuruak, kalau ado coki yang sasuai dibawa ka muko. Takah tu angui dia kan. Ah, itu. Oke, Kupang sayang, kita lanjut lagi apa teh? Hei! La ilallah, lah kutang barendo. Ondeh tampuruang sayak bulu. Alah tagalak-galak urang di muko. Mancaliak denai kini nan balagu. Ado elan kapalo elan, sakarek kapalo lago. Lahia anak si Sulan, ketek kaki gadang kapalo. Sambilan angko nan baru tibo dah. Nan sambilan angko tolong ditando. Oh, sambilan ado. Ayo baitu. Ah, baitu lo liak. Oke. 9, 61, 56, 46, 28, akur. Jan manggigil lo sayang, lah makan lun. 9, 61, 50, 46, 31. Akur. Manyo ye, Pak. Thank you. Oke. Lanjut lagi, lagi lanjut. Pasti banyak yang coki. Angke kupon hadir, Bang. Banyak ku yang coki, angke kupon, eh. Asik. La ilallah, lah kutang barendo. Pasang mato, ondeh pasang talingo. Angko kalua dunsanak tolong ditando. Jikok nyo hangui dunsanak usah marabo. Kampo Rayo Padang Panjang Sumatera ikut beruncang. Tahun 26, 26. 26 angka Pacik dulu, Bang. Oke, oke, oke. 26, 48, 75, 42, silima akur. Agiah salai takah ko. Agiah salai takah ko, Uni sayang. Ah, elo elah nah. 26, si singkok ah. 26, 88, 75, 42, silima akur. 26, 72, 59, 31, 65. Ado batigo. Bagaimana kita kasih saja? Ado apak calai. Oh, ayo, apak. Wak sangko apak tadi minta utang ka awak mah. Pak! Si, Pak. Enggang, Pak. Ah, ciek paralunyo. 26, 72, 56, 30, dan si 6. Kita undi lah. Gadang cek ketek, silakan ambiak cecek surang, karena berempat, hadiah duo diagiahannyo. 77, ah. 18, si tigo, 76, 77 paling gadang dan si tigo paling ketek. Silakan maju orangnya. Oke. Apo tu, sayang? Oke. Thank you. Lah. Kita masuk lagi untuk satu baris berikutnya. Masih banyak hadiah kita menanti di sini. Masih bersama Abah Tahe. Hangkai kupon adek, sayang. Banyak tajadi di jaman kini, banyak anak bujang tabaliak karajo, banyak nan gadih-gadih, urang jando nan bujang jare. Kok ka berang, berang lah, kok ka banci, banci lah, namun nan buruak nan disabuik juo. Yo disambuang apo tibo, batanang lah manjago, jikok anguih sanak usah marabo. Datang ka tupek urang salido, jikok dimakan banyak-banyak gizinyo. Ampek tigo angko kini nan tibo, ampek tigo ondeh di tangan ambo. Op, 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 kere, kere. Oke. 43. Oke, 43. Jadi, bagaimana kabar yang lain? Alah, alun? Alun alah? 43, 88, 61, 31, dah 10 akur. Agih ciek. Terima kasih, Uni. Kita lanjut lagi. Oke, masih satu baris. Angke guban sayang manyukai yang joki. Eh! Iyo disuruahnyo ka Bukik Tinggi, basimpang jalan inyo ka Padang Panjang. Dari dulu si Oji basuruah babini, tapi Oji katuju marando tagang. Kok ka berang, berang lah, kok ka banci, banci lah, namun nan bana disabuik juo. Tidak sambuang apo datanglah, batanang sanak mambilang, jikok anguih usah marabo. Alanyo hilang ayam di kandang, tadi lah malam ayam disembah musang. 12 angkonyo tolong dipasang. Oh, 12 alah ado urang manang. Mari dah, Dedek tunggu dengan sukarela. Alright. Ah, bara urang lah itu, 12. Ado nan tasusuruak, nan tasusuruak caliak nah, kok kupon dulu, beko baranak kupon, hati-hati. Oke, 12, ha. Offside. 12, 83, 72, 64, 30 akur. Ada dua orang. 12, 88, 64, 41, 30. Akur. 12, 74, 59, 46, 26. 28, akur. One, two, three. Tiga orang, berarti kita undi hadiahnyo duo diagiah. Nan paliang ketek dapek angko duduak, salabiah dapek. Lah. Silakan cecek surang. Apo, Bab? Ante baju itam, ante basabuik baa ko. Yo, yo lah gagarah mana. Ndak ante doh. Mami. Oke. 25, 44, 87. 25, Beb. Sorry ya, kamu duduk dulu. Au, aduh dong. Oke, thank you. Ah, manga tu. Kita lanjut. Lanjut lagi, masih satu baris. Masih banyak joget ke kumpul lima juga. Hey! Iyo karanggo samuik nan sila, jikok digaduah mangko manggigih. Bamain dunsanak usahlah malengah, kini basa-basa tinggi langik. Anak kambang dalam pukek nan bacampuak jo tali-tali, lapan ampek tolonglah dicari. Lapan ampek nan diisi balum ado sakamari, disambung lagi apa buah mananti. Oh, jeli lo abak tahe pado wak lai ah. Silahkan maju. Oke, bagaimana kabar? Yang lain bagaimana kabar? Pak Wali wak mah ko. Tenanglah ko. Hus. Leh, hus. Apak wak tibo. Pegang, Pak. Assalamualaikum, Pak. Oke, sabanta ko bara? 84, 56, 42, 12, dan salapan akur. Aduah dong. Silakan, Pak. Terima kasih, thank you. Baik, kita lanjut lagi. Hadiah kita menanti tidak beberapa hadiah lagi untuk kupon kuto warna merah. Angkek kupon sayang, hei! Oh, apo tu? Ah, itulah bakecekan dek abak wak. Abak wak ko baru tibo lo baru ha. Antah mangawek eh duduak sinan nah, lamo-lamo nah. Ado cewek situ, Bak. Oh, patuiklah. Oke, itu. 84 dak ado doh, Bak. Ah, sudahlah. Kareh sorak eh, tagiliang lo. 84 eh dak ado. Berarti kanai giliang lah. Angkek kupon sayang kita haja lagi masih satu baris. Eh! Jalan-jalan ka pasa, usah lupo mambaok karanjang. Kini disambuang buah ka muka, apolah buah kini nan baru datang. Yo salaweh kato urang Sunda nan satali kecek urang awak. 25 angko kini takaca. Oh, 25 baru datang, alah ado kawan manang. Oke, 25. Pasti banyak. Oke, ini adalah hadiah kita yang terakhir untuk kupon kita warna merah. Aduah dong. Ha, bara urang masuak? Ha, ha. Lah, lai ado 25 joki masuak, silakan. Cek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan, sambilan. Salapan urang. Uni yo lo ni? Ha, sambilan. Lah, berarti hadiah kita kasih cuma dua. Diundi. Akan saya undi. Angko yang akan diambiak adalah gadang baturuik-turuik duo buah, salabiah eh duduak. Langsuang diambiak koin. Sia yang dapek beko angko paliang gadang baturuik-turuik duo urang, itu yang ka diambiak kuponnyo langsuang kito akurkan lah. Ambiak ciek-ciek surang. Cieknyo lah, labiah dari ciek kanai berang. Ah, pokok iduik. Sorry. Ilang ciek, ah, baulang dari awal ya. Banyak alai. Alah? Oke, siapakah yang di antara mereka ini paling gadang? Satu lah jaleh duduak dulu, 15 duduak dulu, 70 Allahualam. 33 duduak dulu, 71 Allahualam. 64 duduak, 49 duduak, 47 duduak. 58 duo. Eh, duduak. 58 ibu duduak, ibu, yo. 82. 71 orangnya. Oke, ibu bara, Bu? 58. Ibu duduak di, Bu, yo. Ha. Nak ambiak se, baok se, Bu. Baok se, Bu. Simpan, Bu. Masuak dalam dompet, Bu, yo. Kalau ado nan ka baralek, ibo minantu, Bu, caliak kupon Weli di sinan, Bu, yo. 82 dan 71, silakan orangnya kumpul di sini, kita ambil kuponnya, kita akurkan. Oke. Bu, mari. Bagitu caranya, coy. Baik, terakhir tadi barasai, 25. 25 ado, 83, 61, 42, dan 9 akur. 25, 74, 56, 30 dan 14 akur. Lah, agiah ciek-ciek surang. Oke, thank you. Nah, pasti banyak yang coki. Sia yang coki? Tunjuak tangan tinggi-tinggi, manyokong. 75 ribu urang. Kupon warna merah sudah tidak berlaku lagi. Aduh dong. Ah, jangan sedih.